Try guys. Try natin itong mag-say sorry sa iba't ibang lingwahe. Maaf. Pardon. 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 Hoy! Pardon. Pardon. Di ba? Antics. Stut me light. Pepratsam. Pepratsam. Silent Z kasi yan eh. Prepratsam. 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 Pepratsam. Pepratsam. Hoy! Talisod pa ano? Pepratsam. Pepratsam. Hoy, Diyos ko! Wala pa ako kaabot sa paumanhin. So sorry. Dapat giuna-una to kay... Ano to yung... Dali na. Pepratsam. Hello? Pepratsam. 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 Preziprasam. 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 Unahin, das na siya. Kasi kanya ni Silent Z. Preprasam. Preprasam. Silent Z kasi yan. Preprasam. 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 Iluwa sana ako niya akong ginakaon. Prepratsam. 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 Uy, susmi, bahala ka na sa imong kinabuhi. Uy, ako pa, kadaghan lang akong problema sa kalibutan. Mag-apil-apil pa ka. Diyos ko, ako na may naghatag-hatag problema sa akong kaugalingon. Mas stress pa ko. Sino ay bye?